Uguquguquko lwemozulu lusetyenziswa ngobunono ngamafama ukukhulisa esi siqhamo. Ii-avokhado, nekwabizwa ngokuba yi-green gold, sisiqhamo esityebileyo ngezondlo nesifunwa kakhulu apha ekhaya nakwihlabathi jikelele. Ikwasisiqhamo esityalwa kwiindawo ezishushu, ezifumileyo nezifana naseLimpopo, eMpumalanga kunye naKwaZulu-Natal. Oko kuthe kwanyuka ukudingeka kwaso esi siqhamo ukusukela ngo-2020, amafama amaninzi kwiingingqi ezohlukeneyo nezifana neNtshona Kapa kunye neMpuma Kapa afuna ukungena kolu shishino lokutyala iavokhado. Intengiso yeavokhado iye yandinga kakhulu ukufika kwe-COVID-19 kwaye kunangoku abathengi basasithenga kakhulu esi siqhamo. We've seen a slowdown in the South African avocado economy for a number of years. I don't think COVID had any impact. I think what COVID actually did was it highlighted the need for people to eat very healthily, and avocado has been one of the superfoods. Phakathi komyinge we-45% kunye ne-50% yeavokhado ezityalwa kweli zithengiselwa amazwe aseYurophu, i-United Kingdom kunye neRussia. Amafama esi siqhamo ajolise ukutyebisa eli shishini nakumazwekazi afana ne-Asia. It's good for the country, export, getting foreign currency in. We're busy with the Harmony Avos program to increase local consumption of avocados, create awareness, having good quality avocados throughout the year. Abavelisi bazama ukwandisa imveliso yabo yeavokhado. Oku kuthetha ukuba umthamo owongezelelekileyo oza kungenisa imali ninzi. Kodwa ukunyuka kwamaxabiso amafutha kuza kwenza ukuba ixabiso lemveliso nalo lonyuke. At this stage, we've managed to, I think, absorb the costs of the increases. It has had an effect, and obviously, avocados are not as profitable as they would have been had we not had these increases. Icandelo lokulima iavokhado lidala amathuba emisebenzi ayi-11,500.